Jangan lupa like, comment, and subscribe Ranting Tallo Jaya. Babak pertama dimulai. Babak pertama selesai. Babak pertama dimulai. Babak kedua selesai. Babak ketiga dimulai. Babak ketiga selesai.